Arkadaşlar merhabalar. Bugün Bursa İnegöl Oylak Mahallesi'ndeyiz. Videonun yol hikayesini gördünüz. Ben de buradaki detayları sizinle paylaşayım. Burada yararlanacağınız 3-4 adımlık alanlar var. Bu adımları sırayla size sayayım. Birinci alanımız sosyal alan. Bu piknik yapacağınız bir alan. Masaların ve çocuk ufak oyun alanlarının olduğu alan. İkinci alanımız hamamlarımız, doğal tarihi hamamlarımız mevcut. Üçüncü alanımız arkadaşlar burada trekking, yürüme alanları ve en sonunda da şelale dediğimiz alana ulaşan bir alana doğru muhteşem bir güzellik. Ben burada keyifle zaman geçiriyorum. Sizlerin de keyifle zaman geçireceğini düşünüyorum. Buradaki yürüme alanları, şelale alanları ücretsiz. Hamamlar ücretli, otellerin bulunduğu alanlar ve ayrıca tarihi hamam dediğimiz daha uygun fiyatlı olan yerler var. Hangisinden yararlanmak istiyorsanız o alandan gidebilirsiniz. Ayrıca burada çok yüksek bir köprüsü var. O köprü inanılmaz yüksek bir irtifası var. Sizi cezbedeceğini düşünüyorum. Çok güzel kareler de çıkacak buradan. Arkadaşlar genel itibariyle ufak bir köy ama manzara ve güzelliğiyle çok güzel bir köy. Burayı kesinlikle gezmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Bu ne olmuş lan öyle? Oo.